A'hneiv zorqv yie meih mbuo cien hnamv nyei dauh dauh yietc zungv mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz, caux mbuo mv sienx nyei yietc zungv fih hnangv nyei oc. Ih hnoi yie a'hneiv haic daaih buangh doic caux meih mbuo, weic caux meih mbuo hoqc deix naaiv Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac, yiem naaiv Matv^taai Sou, gorngv taux Yesu nyei jauv-louc. Liuz, nyei hnoi yie duqv doqc deix an jienv wuov Ging-Sou, yie nuqv jienv mingh, zorqv wuov computer fai doqc jienv nuqv jienv mingh, bun meih mbuo duqv buatc taux zieqv nzaangc yaac hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei jauv hnangv nor mi'aqv. Liuz naaiv norm ziangh hoc ih hnoi yie aengx duqv daaih zoux norm video daaih caux jienv mbuo yiem naaiv. Yie se mv nuqv Ging-Sou, mv baac se gorngv haih maaih ziangh hoc nor yie oix zorqv Ging-Sou an jienv yaac duqv nyei. Liuz aeqv, ih hnoi mbuo daaih caux yie hoqc taux naaiv Matv^taai Sou nyei, hnamv daaih yie hoqc mingh taux wuov da'nyeic wuov zaang orqc. Da'nyeic wuov zaang mbuo hoqc jienv mingh, borqv jienv naaiv hoqc jienv mingh taux. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo kuaai wuov Matv^taai Sou Siang-Ngaengc Waac. Ging-Sou gorngv taux Siang-Ngaengc Waac. Matv^taai Sou da'nyeic wuov zaang, da'yietv wuov yiemc mingh. Aeqv, ninh nyei hoqc-dauh ih hnoi mbuo oix hoqc nyei se gorngv taux dong bung daaih nyei domh fin-saeng naaiv jiex daaih Yesu cuotv seix nyei jauv-louc. Yie duqv mbuox taux meih mbuo, maaih deix meih mbuo yaac duqv haiz meih mbuo nyei jiu-baang fin-saeng fai njaaux taux naaiv deix Ging-Sou mi'aqv. Liuz hnoi yie tov yiem naaiv doqc daaih meih mbuo caux jienv yie muangx, caux jienv yie doqc, dongh wuov mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo muangx orqc. Liuz naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux da'yietv yiemc, ninh gorngv Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Da'nyeic, naaic gaax, cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv ziouc daaih baaix ninh. Da'faam, Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac, ninh ziouc hnyouv maiv henh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv yaac hnyouv maiv henh nzengc. Da'feix, Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc wuov dauh oix cuotv seix yiem haaix? Da'hmz, ninh mbuo dau, Yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv. Weic zuqc douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh meih maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem meih naaic cuotv daaih dorh yie mbuo nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh. Da'cietv, Helotv ziouc heuc wuov deix samx hleix nyei domh fin-saeng daaih bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax, Wuov norm hleix ziangh haaix cuotv daaih? Da'betv, naaic liuz Helotv ziouc mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv longx-longx nyei lorz wuov dauh fu'jueiv. Lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Da'juov, muangx hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung, dong bung Mbu^aatc, dong bung buatc cuotv wuov norm hleix mingh ndaangc, ninh mbuo mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic ziouc dingh jienv wuov. Da'ziepc, domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. 11, bieqc biauv mingh buatc wuov dauh fu'jueiv caux ninh nyei maa, Maa^li^yaa, ziouc gueic njiec gueic njiec baaix wuov dauh fu'jueiv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei dorh daaih nyei zingh nyeic cuotv daaih fongc horc bun ninh, maaih jiem caux i nyungc ndaang nyei ndiangx-zung, heuc mu^yorc caux faan^gen^sen. Tin-Hungh box mbeix, 12 oc, Tin-Hungh box mbeix mbuox wuov dauh domh fin-saeng maiv dungx nzuonx Helotv wuov. Ninh mbuo ziouc yangh ganh diuh jauv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung. Naaiv mbuo buatc taux naaiv kang Ging-Sou gorngv taux nyei jauv-louc se, yie oix gorngv nyei se maaih i norm dorngx hnangv, yie mv gorngv camv oc. Maaih i nyungc jauv bun mbuo hiuv hoqc hiuv taux se yiem taux mv dauh hungh diex nyei jauv. Weic haaix diuc ih zanc yie oix gorngv nyei se weic haaix diuc ih zanc mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh, ninh mbuo zoux haaix nyungc baamh mienh nzorng mbuo, dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh muoz. Mv gunv ninh mbuo zoux jien zoux fouv fai maiv zoux jien zoux fouv nyei mienh, mbuo nyei gorx-youz doic ninh mbuo mv sienx wuov deix, weic haaix diuc ninh mbuo nzorng mbuo? Naaiv yie oix maaih mv deix i joux waac waac naaic taux mbuo nyei, mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, buangh zuqc mienh ndau wuov ging-borqc zoux cunv zoux doqc mbuo nyei ziangh hoc, yiem naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem naaiv Matv^taai naaiv oc, da'3 wuov zaang, da'2 wuov zaang, da'3 naaiv yiemc naaiv, mbuo buatc taux yie mv gorngv mingh haaix ndau jangv lorqc. Ging-Sou naaiv yie mv gorngv mingh ganh norm dorngx, yie gorngv yie haiz yie gengh gorngv yie wuov hnangv. Mbuo buatc taux norm dorngx da'3 yiemc naaiv Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac Ziouv Yesu cuotv seix nyei jauv, liuz aeqv, mv deix domh fin-saeng ziouc wuov ziang naaic jiex jauv taux ninh wuov. Liuz aeqv, ninh haiz taux mv deix fin-saeng daaih lorz gorngv naaic gaax cuotv seix daaih yiem Mbetc^le^hem wuov dauh, Mbetc^le^hem wuov dauh fu'jueiv yiem haaix, yie mbuo mingh lorz ninh, weic zuqc ninh cuotv seix daaih njoux I^saa^laa^en Mienh. Liuz aeqv, mv dauh Helotv Hungh muangx haiz ninh hnangv nor, ninh muangx haiz naaic, o, cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh nor, ninh laaic duqv zoux baamh gen, baamh mienh nyei hungh, oix gunv ninh nyei deic-bung, oix nzaeng ninh nyei deic-bung. Da'yietv nyungc dongh naaic. Da'nyeic nyungc, ninh hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh maaih hungh nor, ninh mbuo ziouc mv zuqc mv duqv gunv I^saa^laa^en nyei hungh diex. Dongh wuov jaax lungh ndiev, Yesu cuotv seix nyei lungh ndiev naaic, ndau wuov Lomaa Ziouh Dingh, dongh mbuo gorngv I^taa^li wuov norm guoqv naaic, norm deic-bung naaic, norm Lomaa Ziouh Dingh, Lomaa nyei hungh diex gunv nzengc I^saa^laa^en Deic-Bung, gunv nzengc ndau wuov Esie Deic-Bung. Liuz aeqv, ninh mbuo I^saa^laa^en Deic-Bung zuqc Helotv Hungh naaic ndau nyei I^taa^li naaic norm guoqv gunv jienv ninh mbuo oc. Gunv jienv ninh mbuo liuz aeqv, ninh mbuo ziouc zuqc muangx Lomaa hungh jaa gunv ninh mbuo. Ninh mbuo tengx Lomaa hungh jaa cuotv nzou-zinh cuotv ziex nyungc tengx Lomaa hungh jaa. Liuz ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh yaac duqv Yesu cuotv seix daaih nor, ninh mbuo haaix laaic duqv gorngv cuotv seix daaih nor, tengx ninh mbuo biaux ndutv mv zuqc deix jauv aqv. Mv baac zien sic naaic Yesu mv zeiz hnangv nor. Yesu daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh. Yesu daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh. Mv baac Helotv Hungh laaic duqv ninh daaih zoux njoux dongh wuov I^saa^laa^en Mienh biaux ndutv mv zuqc ninh mbuo Lomaa hungh jaa gunv ninh mbuo, mv zuqc zoux Lomaa hungh jaa nyei nouh, mv zuqc cuotv nzou-zinh tengx Lomaa hungh jaa. Liuz ninh mbuo hnangv deix Zong Guoqv wuov norm deic-bung, ninh mbuo maaih siec qongx oc. Yietc qongx naaic maaih yietc qongx ganh nyei gunv. Ei yie hoqc hiuv nor, yietc qongx ninh mbuo maaih yietc qongx nyei gunv, Zong Guoqv naaic norm deic-bung. Liuz aeqv, I^saa^laa^en norm ziangh hoc naaic da'hnangv nor, ninh mbuo ganh oix zuqc cuotv nzou-zinh weic tengx ceix ninh mbuo ganh nyei buonc fingx. Aengx zuqc cuotv suix, cuotv ndau wuov nzou-zinh tengx weic Lomaa hungh jaa. Hnangv nor ninh mbuo haiz kouv daaih bun ninh mbuo. Ninh mbuo cuotv suix naaic, cuotv ndau wuov, ninh mbuo cuotv ndau nyei nzou-zinh naaic gauh hniev jiex ziex dangh wuov ganh norm guoqv, weic zuqc ninh mbuo cuotv sung gouv oc, cuotv i gouv. Ninh mbuo oix biaux ndutv naaic, mv baac zien sic mv zeiz dongh naaic. Helotv Hungh, jiex gorngv da'yietv nyungc ninh laaic dongh naaic. Da'nyeic nyungc, ninh gorngv taux, ninh mbuox taux mv deix sai mienh, mv deix fin-saeng, domh fin-saeng daaih 3 hleix nyei dong bung, yiem dong bung daaih nyei fin-saeng se mbuo hiuv duqv gorngv, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, mv baac ninh mbuo gorngv Ging-Sou gorngv yiem dong bung daaih oc. Liuz, mv deix mienh naaiv, ndau wuov Helotv da'nyeic, Helotv Hungh hnyouv maiv henh yietc deix, hnyouv zungv mv henh nzengc. Yiem da'feix yiemc, Helotv ziouc heuc mv deix Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh naaiv, sai mienh bieiv oc, heuc nzoih daaih caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv ziouc naaic gaax ninh mbuo zoux Giduc. Ninh hiuv duqv Yesu naaic se zoux Giduc, zoux Njoux Ziouv, zoux Giduc wuov dauh wuov cuotv seix, oix cuotv seix yiem haaix? Ninh naaic weic haaix diuc? Weic ninh oix hiuv duqv. Liuz nqa'haav ninh daav za'eix, se gorngv jiex dangh mbuo hoqc jienv mingh taux da'nyeic zaang da'nyeic kang naaiv, mbuo buatc taux ninh daav za'eix oix hoic wuov dauh fu'jueiv, oix hoic Yesu Giduc, oix hoic Yesu nyei maengc. Liuz wuov dauh, ninh mbuo dau gorngv yiem Yu^ndie Saengv. Yu^ndie Saengv se yiem loz-hnoi Ging-Sou nyei waac laengz ziangx, Tin-Hungh gorngv ziangx mbuox nzengc ninh mbuo mi'aqv. Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv ziangx nzengc. Yiem I^saa^yaa yaac douc jienv gorngv, yiem Yu^ndaa Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, oix cuotv dauh fu'jueiv, oix cuotv dauh siang-hungh gunv naaiv lungh ndiev, gunv ninh mbuo nyei deic-bung, njoux ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh cuotv. Mv baac zien sic naaiv, mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mv baac Ging-Sou gorngv naaiv, Yesu Giduc naaiv maiv zeiz cuotv daaih njoux mbuo nyei orv sin hnangv, ninh njoux mbuo nyei lingh wuonh wuov dauh Yesu oc. Liuz yiem Mbetc^le^hem Mungv, mv dauh ninh ziouc weic zuqc douc waac mienh ni oc, douc waac mienh hnangv naaiv nor fiev, Yu^ndaa Deic-Bung, Mbetc^le^hem Mungv aah! Yiem Yu^ndaa Deic-Bung nyei domh zingh maiv zeiz gauh faix jiex, weic zuqc maaih dauh domh jien oix yiem naaic cuotv seix ni. Dauh naaiv Ging-Sou yiem naaiv, nduov Mikaa oc, Mikaa da'5 zaang da'2 yiemc wuov gorngv taux naaiv, gorngv taux norm dorngx. Liuz, mv dauh gu'nguaaz aengx maaih norm, aengx maaih mbuox Yesu nyei mbuox naaiv, aengx maaih norm mbuox heuc Me^si^yaa, Me^si^yaa, Giduc, zoux Giduc eix leiz se Me^si^yaa, oix yiem haaix cuotv daaih. Liuz, daaih ciepv naaiv yiemc mbuo buatc taux Helotv nyei, Helotv hinc ninh nyei, nduov wuov, ninh nyei eix leiz fai ninh nyei, gorngv ninh nyei zorqv yiem ninh nyei hnyouv nyei, ninh oix beic ndiev nyei sic cuotv aqv oc. Yiem da'7 yiemc naaiv mbuo buatc aqv. Naaiv ninh ziouc, mbuo buatc ninh nyei eix leiz nor mbuo hiuv duqv oc. Da'7 yiemc naaiv Helotv ziouc heuc wuov deix 3 hleix nyei domh fin-saeng ni, heuc deix domh fin-saeng daaih bingx jienv, bingx jienv longx-longx nyei naaic gaax, mv dauh gu'nguaaz yiem haaix cuotv daaih. Ninh mbuo naaic gaax wuov norm hleix naaic yiem haaix cuotv daaih. Ninh oix zimh jienv norm hleix, ninh mbuo hiuv duqv gorngv, ov, norm hleix naaic za'gengh mbuoqc horngh haic, weic zuqc yietc gau mv maaih haaix norm hleix hnangv nor, mv maaih jiex yietc nyungc hnangv nor. Mv baac nzunc hnoi maaih norm hleix coux nyungc ndongc naaic njang cuotv daaih. Liuz yaac aengx doix jienv norm ziangh hoc weic haaix diuc caux naaiv ninh mbuo aengx gorngv maaih Yesu Giduc cuotv seix, Me^si^yaa duqv cuotv seix yiem naaic. Liuz aeqv, da'betv naaiv yiemc, naaic liuz Helotv ziouc hnangv haaix nor hnamv? Ninh naaic liuz ninh hnangv nor, ninh mbuox ninh mbuo mingh Mbetc^le^hem Mungv. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh aqv. Gunv mingh Mbetc^le^hem Mungv aqv. Mingh taux wuov longx-longx nyei, lorz wuov dauh fu'jueiv, lorz buatc zoux nyungc? Lorz buatc nzuonx daaih mbuox yie, yie ziouc haih mingh baaix ninh. Ninh gorngv joux waac nor mbuo mengh baeqc nyei haah. Maaih deix mbuo laaic duqv ninh za'gengh hnamv dauh mienh, hnamv dauh fu'jueiv, ninh mingh baaix. Zien norm dorngx naaiv mv zeiz hnangv nor. Helotv nyei nduov wuov jauv-louc, ninh nyei za'eix, ninh hnamv nyei sic, ninh heuc wuov deix domh samx hleix nyei fin-saeng longx-longx nyei lorz taux buatc daaih. Nqa'haav ninh oix jieqv hnyouv, njiec hnyouv, mingh lorz mv dauh fu'jueiv. Ninh zorqv mv dauh fu'jueiv, ninh oix zorqv mv dauh fu'jueiv, daav za'eix daix mv dauh fu'jueiv. Mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv oc. Mbuo mangc deix jiex mingh wuov liuz, ndau nyei Tin-Hungh buoz mbeix yiem 12 wuov yiemc wuov, Tin-Hungh hiuv duqv zoux maanc sic, Tin-Hungh buatc nzengc Helotv nyei hnyouv. Ninh hiuv duqv Helotv maiv zeiz mingh oix mingh baaix wuov dauh fu'jueiv. Helotv nyei nzuih gorngv yiem naaic mv baac Tin-Hungh hiuv nzengc ninh nyei hnyouv nyei aqv. Mbuo buatc taux yiem 12 yiemc wuov, Tin-Hungh buoz mbeix mbuox wuov deix domh fin-saeng, heuc ninh mbuo mv dungx nzuonx yangh naaic nzuonx. Se gorngv mbuo yangh naaic nzuonx nor, mbuo mbuox wuov dauh Helotv Hungh nor, dauh Helotv Hungh nziex haih mingh lorz duqv buatc wuov dauh fu'jueiv daaih nor, haih hoic wuov dauh fu'jueiv nyei maengc aqv. Tin-Hungh mv gaengh nyei ziangh hoc mv gaengh bun Yesu Giduc duqv nduov wuov jiex seix, duqv yiem fu'jueiv nyei ziangh hoc, ninh nyei gong zoux mv gaengh ziangx, ninh mv gaengh bun. Liuz domh fin-saeng ei jienv Tin-Hungh nyei waac mv yangh naaic nzuonx, yangh ganh diuh jauv nzuonx. Liuz nzuonx ganh norm dorngx, yangh ganh norm dorngx nzuonx, Helotv Hungh ziouc ziouc naaic mv maaih qangx lorz, mv gaengh mv maaih qangx haih naaic deix fin-saeng, mv hiuv duqv gorngv Yesu yiem haaix oc. Liuz mbuo mingh lorz da'faam wuov yiemc, da'13 wuov yiemc daaih mangc gaax, Yosepv mbuo biaux mingh nduov wuov I^yipv Deic-Bung weic haaix diuc? Weic Helotv Hungh lorz. Mbuo mangc a'jang mbuo buatc taux Helotv nyei hnyouv wuov. Helotv nyei hnyouv mv henh, norm henh, norm hnyouv mv henh naaic weic oix lorz buatc Yesu, daix Yesu yiem norm ziangh hoc. Mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx za'eix bun Yesu nyei maengc mv zeiz yiem naaic dangx, mv zeiz yiem naaic jiex, weic zuqc Tin-Hungh mbenc daaih bun njoux mbuo lungh ndiev mienh. Mbuo daaih aengx daaih mangc taux 13 wuov yiemc. Wuov deix domh fin-saeng nzuonx mi'aqv. Maaih dauh zuov, maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh oc. Ziouv nyei fin-mienh box mbeix mbuox Yosepv jiez sin daaih dorh jienv meih nyei, dorh jienv fu'jueiv caux ninh nyei maa biaux mingh I^yipv Deic-Bung. I^yipv Deic-Bung se yiem I^saa^laa^en nyei ndiev maengx oc. Yiem naamh bung wuov bung aengx mingh jiex mingh deix oc. Yiem naamh bung nyei nduov wuov, fai nduov wuov, fai bung caux baqv bung nyei mbu'ndongx qangx oc. Yiem zunc deix dorngx, naamh bung caux nduov wuov fai bung nyei mbu'ndongx qangx lorqc, mv zeiz yiem baqv bung, baqv bung nyei mbu'ndongx, mangc gaax, zeiz nyei. Yiem fai bung caux naamh bung nyei mbu'ndongx qangx nyei dorngx oc, yiem naaic. Liuz aeqv, ninh mbuo dorh jienv heuc Yesu dorh mingh naaic mv zeiz fatv oc. Mingh I^yipv Deic-Bung mv zeiz fatv, yaac go nyei. Liuz dorh jienv Tin-Hungh box mbeix mbuox ninh dorh jienv biaux mingh yiem I^yipv Deic-Bung yietc douc, ninh yaac oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx bun ninh mbuo siex cuotv Yesu nyei maengc daaih douc fienx bun mbuo hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Yesu se benx mbuo nyei Njoux Ziouv, njoux mbuo mouz dauh mienh, njoux mbuo lungh ndiev mienh, haaix dauh sienx kaux ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem wuov oix zuqc yiem wuov zuov taux yie mbuox meih weic zuqc Helotv oix lorz naaiv dauh fu'jueiv daix ni. Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei yiem naaiv, Helotv oix lorz fu'jueiv daix hnangv, maiv zeiz oix lorz daaih baaix. Ninh tiuv oc, tiuv mv joux waac daaih hec duqv bun nduov wuov Yosepv caux Maa^li^yaa maiv mengh baeqc, fai mv deix fin-saeng maiv mengh baeqc. Mv baac Tin-Hungh mv gaengh bun ninh mbuo hnangv nor. Tin-Hungh bun nduov wuov deix fin-saeng Bov mbeix bun deix fin-saeng, deix fin-saeng ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Bov mbeix bun Yosepv, Yosepv dorh jienv Yesu caux jienv ninh nyei auv Maa^li^yaa biaux cuotv I^yipv Deic-Bung oc. Yosepv ziouc jiez sin daaih lungh muonz zanc dorh jienv wuov dauh fu'jueiv caux fu'jueiv nyei maa biaux mingh I^yipv Deic-Bung. Ih zanc mbuo haaix diuc mbuo sienx Yesu mienh jiez gorn sienx daaih, ninh mbuo zorqv mbuo mingh an wuov dapv loh la'haic, oix zorqv mbuo mingh zoux cunv zoux doqc, ninh mbuo mv sienx nyei mienh. Liuz ninh mbuo aengx zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu nyei mienh liemh muonz mingh zoux leiz-baaix, buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo hiuv aqv, dongh naaiv oc. Yosepv mbuo liemh hmuangx lungh muonz zanc dorh jienv Yesu biaux cuotv I^yipv Deic-Bung. Mbuo buatc naaiv oc. Naaiv Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo daaih, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo sienx Yesu nyei mienh, weic mbuo benx tin-guoqv nyei mienh, cing-nzengc nyei mienh, Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, saax nzengc mbuo nyei zuiz nyei mienh. Liuz mbuo ziouc haih, mbuo ziouc zuqc buangh naaiv deix sic fih hnangv nyei. Naaiv oc, mbuo laengz zingh mbuo mienh muoz camv haic caux jienv yie hoqc taux naaiv douc Ging-Sou, mbuo oix doqc jienv mingh dorng mingh. Yosepv 14 wuov yiemc, Yosepv ziouc jiez sin daaih, lungh muonz zanc dorh jienv fu'jueiv biaux mingh I^yipv Deic-Bung. 15 wuov yiemc, yiem wuov zuov taux Helotv daic mingh. Helotv daic mingh liuz nor, zuov mbu'ziex mbuo hiuv duqv gorngv zuov lauh nyei fai? Hnamv daaih mv lauh, weic zuqc Yesu duqv 12 hnyangx hnangv. Ninh mbuo yaac fih hnangv nyei dorh nduov Yesu nzuonx I^saa^laa^en Deic-Bung daaih zoux gong nyei, nduov mingh taux yietc norm singx dinc. Taux wuov Yesu maiv gan ninh nyei maa mbuo nzuonx. Mbuo buatc taux naaic Ging-Sou hiuv duqv mbuo doqc jienv mingh, ninh gorngv taux naaic oc. Zuov taux Helotv daic mingh hnangv naaic cuotv daaih weic bun doix nzengc Ziouv longc douc waac mienh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Yie heuc yie nyei Dorn yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih. Yiem naaiv Ho^se^yaa 11 zaang da'yietv yiemc ninh gorngv taux naaic oc, gorngv taux naaic. 16, Helotv Hungh hiuv duqv wuov deix domh fin-saeng nduov ninh, ninh ziouc qiex jiez haic. Ninh njiec lingc daix nzengc Mbetc^le^hem Mungv caux huing nzuonx nyei dorngx wuov deix 2 hnyangx njiec, 2 hnyangx ga'ndiev maengx nyei gu'nguaaz dorn oc. Helotv hnangv naaiv zoux, hnangv naaiv nor daix naaiv deix fu'jueiv, ei ninh naaic samx hleix nyei domh fin-saeng buatc hleix cuotv nyei ziangh hoc funx daaih, yiem norm ziangh hoc funx daaih duqv 2 hnyangx njiec maengx nyei fu'jueiv, ninh zorqv daix nzengc, laaic daix duqv Yesu, zuqc Yesu nyungc. Ninh hiuv duqv Yesu kov biaux mingh I^yipv Deic-Bung lauh aqv. Mv baac ninh zorqv daix nzengc, deix fu'jueiv daix nzengc, hnyouv, baamh mienh nyei hnyouv, mueic jieqv nyei hnyouv, Saadaan nyei gong zoux mv hingh Tin-Hungh, mienh muoz oc. Mv nzunc hnoi mbuo buatc mv norm dorngx Ging-Sou hnangv. Saadaan zoux mv hingh. Meih mbuo mienh muoz, yie tov zuiz mbuo. Yie gorngv deix taux mbuo mv sienx Yesu nyei mienh muoz. Ganh fingx janx yie mv gorngv, mbuo Iu-Mienh, meih mbuo tengx hungh jaa zoux deix bou zoux deix nouh faix nyei. Mv baac gunv meih zoux hlo zoux saeng-ziouv yaac longx, yiem saengv nyei ziouv juqc dingc dingc yaac longx, bí thư dingc yaac longx, meih zoux haaix nyungc yaac longx, meih zungv zoux taux naaic hnangv. Mv baac mbuo mienh muoz, mbuo ngaengc hnyouv, mbuo gorngv, wuov, mv maaih Yesu, mv maaih Tin-Hungh, mbuo zorqv Yesu mienh zoux cunv zoux doqc. Mienh muoz, zoux mv zuqc, zoux mv zuqc Yesu mienh. Se gorngv meih daix Yesu mienh, mv baac ninh Yesu mienh lingh wuonh duqv Tin-Hungh njoux mi'aqv. Yie tov kuinx mbuox mbuo mienh muoz, dongh mbuo sienx kaux nyei Tin-Hungh nyei, sienx kaux Yesu nyei bu nziaamv nzaaux meih mbuo nyei zuiz, mbuo duqv cuotv benx mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv Yesu, njoux Ziouv Yesu nor, mbuo longc qaqv maaih longc noic nyei diev. Yie jiex daaih yie fungx i norm video yiem Nyutc Sinx fin-saeng meih fungx cuotv meih nyei YouTube mi'aqv. Yie buatc taux za'gengh lauh aqv, mv baac corc buatc mienh mangc zoqc nyei. Yie buatc taux Zong-Guoqv mienh muoz nyei zinh ginx za'gengh longx haic tengx yie. Yie aengx zorqv daaih fungx faaux mingh, za'gengh a'hneiv haic. Yie aengx da'nyeic daaih yie kuinx taux mbuo mv sienx nyei mienh muoz, gunv mbuo hnangv haaix nor hnamv yaac baac, ih jaax hnoi yie hiuv duqv gorngv mv maaih haaix dauh gorngv joux waac. Yie gaamv duqv gorngv, mbuo Iu-Mienh muoz-doic, mbuo tengx mienh zoux nouh hnangv, tengx hungh jaa zoux nouh hnangv, tengx hungh jaa zoux bou hnangv. Mbuo buatc mbuo Iu-Mienh nyei mienh muoz, mv gunv ninh mbuo gan haaix nyungc jauv, ninh mbuo zoux dorngc nyei nyungc sic, yiem mbuo Iu-Mienh caux mbuo Iu-Mienh, meih mbuo faix fim mbenc. Mbuo zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Mbuo mv dungx hnamv taux gorngv mbuo zoux naaic deix baav hnangv, mbuo haih duqv mengh duqv hoc. Zeiz nyei, mbuo duqv norm ziangh hoc hnangv oc mienh muoz. Hoz hnoi hoz hingv mbuo mv duqv haaix nyungc. Yie tov kuinx meih mbuo mienh muoz, mv nzunc hnoi yiem naaiv mingh, meih mbuo buatc taux mbuo nyei gorx-youz doic, da'faanh mbuo Iu-Mienh hnangv, maiv cien maiv ceqv yietc deix, mv baac meih Iu-Mienh ni, meih cien nyei haah? Meih Iu-Mienh nyei nziaamv-fei meih cien nyei haah? Mbuo zuqc hnamv doic, mbuo zuqc tengx doic. Janx zoux cunv zoux doqc, mbuo nyei mienh muoz, sienx Tin-Hungh yaac baac, mv sienx yaac baac, meih oix zuqc tengx meih nyei gorx-youz. Meih mv dungx aengx caux jienv ninh mbuo zoux, aengx daav za'eix daaih lorz qangx daaih hoic ninh mbuo. Yie tov gorngv mbuox meih mbuo mienh muoz hnangv nor. Liuz mbuo doqc jienv nzengc naaiv douc Ging-Sou mingh oc. Naaiv deix sic cuotv daaih doix nzengc wuov dauh douc waac mienh, Ye^le^mi, nyei waac. Ye^le^mi gorngv, 18, haiz mienh yiem wuov Lomaa Zingh mbiouh mbiouh bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Laasen nyiemv ninh nyei fu'jueiv. Ninh yaac maiv longc haaix dauh tengx ninh jaiv nzauh. Ninh mv longc nduov haaix dauh tengx ninh jaiv nzauh, weic zuqc ninh nyei fu'jueiv daic mi'aqv. Naaiv yiem Ye^le^mi 31 zaang 15 yiemc gorngv taux hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo mienh muoz. Yiem naaiv Yesu cuotv seix nyei jauv yietc nyungc njaaux taux mbuo longx haic. Naaiv maiv zeiz mbuo Iu-Mienh, mv baac Yiutai Mienh, Tin-Hungh bun njiec yiem naaic fingx mienh naaic, Tin-Hungh ginv daaih weic bun zaangc Tin-Hungh, mv bun dangx, yietc doic jiex yietc doic zaangc jienv Tin-Hungh daaih. Liuz taux mv hnoi Tin-Hungh longc Yesu Giduc njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, bun mbuo duqv ndutv zuiz, mienh muoz. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv haic. Mbuo doqc jienv mingh taux nzengc mingh naaiv ziepc da'yietv daaih nduov da'nyeic zaang mingh oc. Helotv Hungh daic mi'aqv. Yiem I^yipv Deic-Bung maaih dauh ziouv nyei fin-mienh daaih box mbeix mbuox Yosepv oc. Box mbeix Yosepv. 20, fin-mienh gorngv, Jiez sin daaih dorh wuov dauh fu'jueiv caux jienv fu'jueiv nyei maa nzuonx I^saa^laa^en Deic-Bung aqv, deic-bung aqv oc. Weic zuqc oix hoic naaiv dauh fu'jueiv nyei maengc wuov deix daic nzengc mi'aqv. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbu'ziex hnyangx mv baac dongh oix hoic Yesu wuov deix daic nzengc mi'aqv. 21 yiemc, Yosepv ziouc jiez sin daaih dorh jienv fu'jueiv caux fu'jueiv nyei maa nzuonx I^saa^laa^en Deic-Bung aqv. 22, mv baac haaix gorngv Aa^kaa^laa Atc nzipc ninh nyei die nyei, die Helotv zoux Yu^ndie Saengv nyei hungh, Yosepv ziouc gamh nziex maiv mingh wuov aqv. Tin-Hungh yaac box mbeix donv Yosepv. Yosepv ziouc mingh Gaa^li^li Saengv. Ninh zungv mv nzuonx nduov Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv aqv. Ninh corc aengx nzuonx ganh norm saengv. Hnangv mbuo naaiv Yu^ndie Saengv, yiem ndiev Naamh Bung, yiem mbuo Việt Nam deic-bung nor, yiem ndiev Naamh Bung, yiem ganh norm guoqv nor, hnangv mbuo nyei guoqv yaac fih hnangv yiem Naamh Bung wuov bung. Ndau wuov Gaa^li^li Saengv yiem wuov jiex Baqv Bung wuov bung. Liuz aeqv, ndau wuov Yosepv, Yosepv heuc ninh nyei wuov, tov zuiz, Tin-Hungh bun fin-mienh bun mbeix mbuox Yosepv mv dungx nzuonx wuov ndiev, oix zuqc nzuonx wuov jiex Gaa^li^li Saengv, yiem naamh bung leih, leih ndau wuov Gaa^li^li Saengv naaic go nyei mv baac oix zuqc nzuonx wuov jiex ganh norm bung, ganh norm mungv. Tin-Hungh paaiv ndau wuov ziangx Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv ziangx nor dorngx. Ndau wuov Yosepv dorh jienv nzuonx naaic. 23, yiem norm mungv mbuox heuc Naa^saa^letv Mungv. Norm mungv se Naa^saa^letv Mungv se eix leiz norm mungv faix nyei mungv oc. Gaa^li^li se yietc norm saengv, benx yietc norm saengv. Mbuo gorngv mbuo Việt Nam waac gorngv yietc norm tỉnh wuov oc. Yietc norm tỉnh. Liuz mungv se benx hnangv yietc norm huyện nyei dorngx oc. Liuz yiem naaic, naaiv deix jauv cuotv daaih doix nzengc douc waac mienh nyei waac. Wuov deix douc waac mienh gorngv, mienh oix heuc ninh zoux Naa^saa^letv Mienh. Oix heuc Yesu zoux Naa^saa^letv Mienh. Maiv heuc ninh zoux Mbetc^le^hem Mungv fai Yu^ndie Saengv nyei mienh, heuc ninh zoux Naa^saa^letv Mienh. Oc, yiem naaiv Maako Sou da'1 zaang 24 taux Lugaa Sou da'2 zaang 39 yiemc, Yo^han Sou da'1 zaang 45 yiemc nyei Ging-Sou yaac gorngv taux norm dorngx oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz duqv daaih caux jienv yie mangc naaiv kang Ging-Sou. Aengx ndau wuov jiex mingh mbuo aengx borqv jienv naaiv ndau wuov Matv^tai Sou, gunv yie mangc gaax haaix norm dorngx naaic haih tengx duqv mbuo longx haic nor, yie oix gorngv jienv mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yiem norm video liuz, jiex mingh da'nyeic norm video yie aengx oix gorngv borqv jienv naaiv mingh oc. Laengz zingh camv haic oc.